Mane kongna moto ya kaisa kok mane mia actually yang kisa sajuna mia budi kisa maka mia badminton tung tongmani ya atomsa call khairika ya ama ke call ami wasi phai ko call ma phai ya call back jesu khaika mane antim ni borong an phone khaimani ke atomsa amo phone khai mane ang nijen sok ni thaka bisa jaw saya ma hai thaka tamba hingkai bo bina sinoro phaimon je baglo yako samung nagai bo bini YouTube ni kisa samung nangman bagai bo phaimani hingkai abo khanai mane tam sai saya ekdom mane bukha takon je bukha tam haing tung ke abon bagi na sen tabuk sini team bai ek oro khali mani ne Patang narum, pai thak na rum kisa nane nur tini khalman. sin team ni no yang Pranab kai Odir yang boro botong ko yang dige phale jak Norong je sob drama to sungbo nukha nuguin dongo eko jotoro kulok bo aikeban nuguin dongmayo angke tabu to bono to boto sungkana yakre thanga abten tam sanamoso tabuk titam sasina no bebte mane bondo te boro nuksinani nungla musugo ana musugo kai agi je khaika ono pai thakbe last kaisa video ni no mone ma khale se jotono kai kaib surok le khaigana bayam bo pas sata ada khajak motamuti khajak Emne nang mia kata lajaro mana tahu jotun sini wo. Porichoi to ani bumung abite borma kai ani nok kai to dolai monu keseng dolai monu ni no khale mani